umuntu usithi undulukile. But ngoku usummarize ngento ezine ubomi bakhe esithi my life ngiremaine ndibunikele kuThixo. Uthi eyokuqala into ayichazayo mna ngoku njengoba ndizawufa, he fought a good fight. Amen. Lwile nothi nabantu benkonzo athi ulwile kanti he fought ukwigama lifakayo phaya lambhali athi a good fight. Amen. When you fight with your brother, it's not a good fight. But when you fight your brother, into yokokuba awuyazi ukulwa nabani. Okomuntu olwemnyameni ucinywa isibane abethe naba bafanele ukumprotecta. Ngoba ufanelanga kulwa nomzalwane wakho, ufanele ukulwa noSathana okwenza ulwe nomzalwane wakho. I fought a good fight. Kweli dabi lokholo, I did not surrender. Amen. Kangenene xesha lotyhafa iBhayibhile yami igcwala uthuli ndingayi enkonzweni. Amen. Kolama lulamba nje manje izawubhubha nje kangena amaxesha obane ndingayi enkonzweni ndithi ndikhutyekiswe ngubani. I did not surrender. Amen. Amen. Ngihlelekile apha kubuhlungu noko. Amen. Kukubi noko. Amen. Kodwa khange ndinikezele. Xa unganikezeli is to fight a good fight. Kwinoni lahle. Lahle. Ayikokubani bonke nje members into emlahle. Nakubefundisi kuba khona ezimasilahle. Nomnye phuma kwenye indawo kwenye inhlanganiso lapho ndiyalahla ngoku. Fuka kwameni ndizabaxela umasipakise sigodi ayiyo le nto le benize kuyo mos le. Suka ndiyalahla. Suka. Thondendini anini? But before ndibacela mabapakise ndathi makandixele uyesu Yesu ndiyalahla ngoku. Bangena egumbini athi hayi ndiyalahla ngoku. Kwakwilwethi ulahla mna ndikwenzeni. Yaphuma senyosho zaselingasathi uba ndiyalahla ngoku. Kukho amaxesha njalo elukholweni. But if awukhange usarende unikezele elutshabeni, you have fought a good fight. Amen. Yamna so unonuso ngoDisemba man ezinto nwakamane eziphindiselwa ngabantu inhloko izulazule. Ulwe ungayiseli ulwe. Fanele umuntu okuthandayo yilwa sokuyisela into enqilisayo yilwa. Yilwa. Amen. Sokoyiswa yilwa. Amen. Sizakwaduka bakhona basuke eRhawutini baza kutsalela kuma yilwa sibuye
kwi-medals abantu abagqibileyo nabo baphumelelanga na kodwa bakhona abayikholayo ngoba batheni bagqibile. Seneplan nam ngoku ndiyaya comrade Lunyasa. Fungele enye indoda engumdala wam, fungeleyo yosiyayo. But I finished the race, but I did not stop. I did not give up along the way. I finished the race. Ngoba khona bamahayi ufike begagana ngamanzi phantsi kwamathunzi baya bebekule race na. Bekhulula izipayisi baxhoma imithini bebekule race na. But bagive up. Ngoba le race inzima, uphuma umjuluko kule race, uphinde wome umjuluko, uphuma umjuluko omtsha. Usekule race. But ukuthi elizweni nam, I will never give up. Ungaphuma umbilo wome kuqala umtsha umbilo, kodwa ndizukuma kule race. I'll finish the race. Lumosi lukolo sinibonile apha ndibethwa apha. Ngibekwe ngishingathi ndifile. Bendikule race. Ndivuke ndiyoswamela ndidumbile. Bendikule race. But now I'm gonna die. I've finished the race. Bendibile irace naxa yobhubha kabe uyike fini counselors apha. Ucula ingoma xa uzawubhubha if you have finished your race. Uqala indibethele laa ngoma yam. Ngoxesha uyawuva umzimba uyanikezela. Xelelo nakugqirha ngoku balintsuku ngoku. Endaweni yokoyika uba lintsuku umane usekhaya imane indibethele intonga yam. Because I finished the race. Uthi ke okwesithathu, I've kept the faith. Mbaleki nje. I did not betray what had been entrusted to me. I gave my faith. I fulfilled God's plan. I've kept my faith. I was faithful until at the end. I kept my faith. Keep your faith. Don't keep your checkbook. Keep your faith. Keep your faith. If your faith nobulele wafa. If your faith if your faith, keep your faith. Keep your faith. And don't call about Tinile, who's a God person in Toro something down. Keep your faith. Your faith is a greater than keep your faith. You better keep your faith. Because your faith is like a bulletproof. One time I was in Paulos, hey, you mean as if you probably look again go with bulletproof. If bulletproof was a servant of a family, the book by Baleka, at Baleka, as seen. Who tell was the Paulos? Laying in a fuba, I know in a call. Cobabaza, Maleka, Balu, Selwa. Gulu, Selwa, Chana, they take a family. That is why they must keep their faith. Who's a Balega, Selwa, Augustine no Quebec. What I do? I have faced the death with hope. Amen. It's always time. Amen. And I'll reward your past. Amen. Put the crown of righteousness. Amen. But in yesterday, but with Stephanos.
esithaba songileyo sesixakubaleka imbaleki sithathwe ngokunikwa la flower musebona ngathi kulabantu abangawinanga abaphela kunikwa abantu abawinile irace kuthiwe nathi flower yantoni yoloyiso alithi banikwa la flower sesibona benikwa la flower musebona uthi ke Stephanos ndijonge xa ndifike kumkani wazulu ndinikwa esithaba sobomi obunaphakade kuye esithaba ukunikwa ubomi obunaphakade kunjolo amen anijonganga udiadema sisithabe esithwaliswa inkosi esekingship udiadema ke lo but no I'm not looking for diadem I'm looking for Stephanos so God trust in where yokunika ubomi obunaphakade it's an eternal reward for faithful Christians. Amen. It's an eternal reward for, not for Christians, for faithful Christians. Amen. You must be faithful until at the end. Uzofumana isithaba sokuzuza loni ubomi obungunaphakade. Amen. Esithaba sithi we finish your spiritual race. Amen. Wamlinda uYesu. Amen. Nokholo kubuya kwakhe. Symbolize into yokuba ngenye imini you will be vindicated. Amen. Ngenye imini you will be glorified. Amen. Ngenye imini you will receive eternal life. Elizanako ke namhlanje kusapho lukaThixo. Be faithful until the end. Amen. Thembeka uThixo ude ube sekugqibeleni. Silapha namhlanje sidla umthendelelo osinika amandla okokuba masiqine endleleni sithembeke kuThixo kude kuyofika ukuphela kobomi bethu. Sizokwenza i-will alignment kule garaji kaYesu kule koti uyazaza kuke waphambuka khona andithi wathi uyazazi uphambuke phi khawungene egaraji ukubethwe i-will alignment ulungele ijeni esingaziyo iyawuphela nini na kodwa le jeni izawuphela ekugqibeleni izawuphela ekubuyeni kwenkosi uYesu kanti ngamanye amaxesha eyethu ijeni iphela engekabuyi uYesu ngoba iphela ekufeni kwethu. Wawubhubha ijeni iphelile awukontinuyisi nejeni ngoba akukho mvuzo ngapha kwencwaba kuphela kule ndawo ubomi bakho. Yithi xa kuphela ke kuloo ndawo ube usithi ndiye ndathembeka kuThixo kwade kwasekugqibeleni. Umuntu ke yinkosi ukuzazi. Uyazazi umuntu othembeke kuThixo. Uyazazi nomuntu ongathembekanga kubani kuThixo ngoba yena uyayazi imeko yakhe. So uxelwa ke ngabantu ngoba abantu bayathanda ukumqhwabela umuntu izandla lo gama emaweni yokwenzakala. Bahlala abantu bamqhwabele bakhuze xa sewekwela cala bathi kutheni wena uzungayiboni wena. Iidrayiva zomkhosi bezixhomekeke ebantwini ukuba zidirect itrak. Kubekho abantu abagezayo xa bedirect akhwaza yiza ibe isedongeni itrak yiza lo mkhuba yayobetha idonga kudlwa idonga xa eqaphuka adubizayo wena ucinga izipili ezizindlebe uthani ungajongi izipili wena oyipase nami ilayisensi. Abantu abathembakalanga abantu. Be faithful kuThixo othembekileyo until the end. Ngoba bayakwazi ukukhwabela abantu bheke esiwokweni bakukhwabela izandla abantu
but uThixo uchaza inyani ngobomi bakho. Umuntu ke uyosaziyo uba andizukuthandaza kodwa ndinqwenela uzenzela umthandazo phambi kokuba uthabathe apha kulo mthendeleko uthi bawo uyandazi indlela zami. Ngicela lo mthendeleko uba kunokwenzeka kuthi kanti ngowugqibela ebomini bam lo mthendeleko kodwa ube wenze i-impact ubomi bam, because abanye bethu kungenzeka uba bawutye ugqibela lo mthendeleko bazawutya ibukumkayini bukaThixo. Noba kwenzeke ntoni before uthabathe lo mthendeleko khawuqala uthethe noThixo uthandayo enunganikini intloko, ngoba umthendeleko wenzelwa ngabantu abalungileyo. Umthendeleko wenzelwa abantu abafuna ukulunga. Ngoba Christ, while we were yet sinners, Christ died for us. Ngangasifela uYesu kuba sesilungile usele kuba sitheni singaboni ukuze sibe ngamalungisa. Umthendeleko wabantu abalungileyo ngawabantu abathi andilunganga kodwa ndifuna ukulunga. Nawulungiswa kubomi bakho Yesu. Number 73 singene emthethweni. Maybe with